buenos días enterovetévape ha che aguyjevete enterovete karaikuéra ha kuñakaraikuéra peiméva, padre ha madre-kuéra che maitei rory peẽme peime haguére kóa ko atýpe ñainaugura hag̃ua la ñande local iporãitéva ápe comunidad Ytúpe ojejapo hína por parte de Madre Tierra, che saludo chupekuéra avei ha che saludo avei Gerardo-pe ha Carlos Amarilla-pe ha enterovetévape che agradecimiento especial ñaime porã hague kóa ko atýpe ñaime ñañohendu ha jahecha avei mba'éichapa ñañeha'ã oñeha'ã la ñane comunidad Ytú oho hag̃ua adelante ha ojedesarrolla ha oprogresa hag̃ua avei jahechápa ko'ẽramo ára otro comunidad-pe péicha nañande'atýi ñainaugurami hag̃uáicha cualquier mbo'ehao ojejapóva ajépa entonces japractica jahávo para el desarrollo para el bien de las comunidades indígenas ajépa. Che agradecimiento enterovetévape, che che réra Salón de Centurión, aime como técnico en la supervisión indígena, peikuaa je con peẽ pende apoyo ha peẽ pende pende firma rupive ajépa imbarete oho che trabajo supervisión-pe ñande ñagueroguata hag̃ua ajépa ñande educación indígena oho hag̃ua adelante ajépa jahechápa ko'ã mitãkuéra ág̃a no ñande rupive ajépa no nosẽi adelante ha.